Azul fell-awen. Anṣuf yis-wen s aḥric-agi amaynut, isebtar n tmusni, deg wuṭṭun-is amenzu. Deg-i ad d-ttawiɣ yal tikkelt isallen sya u sya, deg waṭas n taɣulin yecban tasekla, taẓuri, d yimɣan, d lfayda sɛan i tezmert-nneɣ. Dɣa i wass-a, ferneɣ-d yiwen n yimɣi s wazal-is, wagi d win umi neqqar zzentar neɣ blitut. S tutlayt tafransist qqaren-as le pourpier neɣ la porcelaine. Ihi, qqimet-d yid-neɣ ar taggara. Ihi, akken i wen-d-nniɣ, ass-a ad d-awiɣ cwiṭ umeslay ɣef le pourpier neɣ zzentar, ma s tutlayt n taɛrabt qqaren-as rreǧla, acku d imɣi n tujjya neɣ c'est une plante médicinale. Yelha aṭas i tezmert-nneɣ, xas ulamma aṭas ur t-nessin ara, maca taggara-agi ula beɛda di tmurt n Leqbayel ikcem-d di tgula-nneɣ. Ihi, le pourpier neɣ zzentar d taḥcict i d-imeqqin di tallit unebdu, di tebḥirin anda llan waman, yettimɣur, ileḥḥu di lqaɛa, iferrawen-is ovale, cuban la spatule, ittak-d ijeǧǧigen s tuget d iwraɣen, llan s yini azeggaɣ d uxuxi. 93% deg-s d aman. Yeččur d les vitamines, ad d-bedreɣ la vitamine C, E, B1, B2, B3, B6, B9, B12. Yesɛa le potassium, le magnésium, le calcium, le sodium, le phosphore, le fer, le cuivre d les fibres. Am akka i twalam, d amesbaɣur neɣ riche en minéraux oméga 3. Ittḥarab ɣef waṭas n waṭṭanen, am l'anémie, imi yeččur d lfer. Yelha i wid yesɛan la tension artérielle, le problème cardiovasculaire, la circulation sanguine, neɣ tikli idammen di tfekka-nneɣ. Yelha mliḥ i wid yesɛan uguren di l'estomac, am le reflux gastrique, isrusuy l'ulcère, les parasites intestinaux, am ticki c'est un pansement naturel, am akken issenqas aman neɣ le liquide i nesɛa di tfekka-nneɣ, ladɣa wid yesɛan iḍarren-nsen ttazgen neɣ zzyada di lmizan. Le pourpier yelha s waṭas i wid yesɛan la constipation, les infections urinaires, tawla, am akken yelha i wid ixeddmen le régime, daɣen yelha i wid yesɛan le problème respiratoire, inflammatoire d la bronchite. Zzyada ɣef wayen akk i d-nniɣ, le pourpier yesɛa lfayda meqqren i wid yesɛan le diabète, acku ittṣubbu sskeṛ yellan deg idammen, imi wid akka yesɛan sskeṛ, mi yettali le niveau de sucre, ilaq-asen ad ččen taḥcict-agi, akken ad iqeɛɛed le taux de sucre di tfekka-nsen. Mazal akka ad d-kemmleɣ deg wayen akk umi yelha zzentar neɣ blitut, deg wakken yeččur d aman, yettɛeṭṭil neɣ ralentit le vieillissement de la peau, neɣ akka akmac n weglim, il est hydratant, icuba l'aloe vera, am akken iceččay acebbub, accaren daɣen. Wid umi xfifit idammen, iseɛɛuyen lǧerḥ, yessekras idammen. Ma d wid akka yesɛan lqella deg yiḍes, ittqeɛɛid le cercle du sommeil. Akka, am akka twalam lfayda-ines i tezmert-nneɣ, d ayen izaden. D acu kan, ɛla ḥsab imejjayen, tameṭṭut yellan s tadist ur ilaq ara ad tesṭuqqet deg-s, imi qqaren akka issehraw neɣ issewsaɛ lwalda n tmeṭṭut. Wid daɣen yesɛan uguren n tgeẓẓal, imi la tige neɣ ileɣ-ines yexdem am la gélatine, ɣef waya izmer tigeẓẓal ad harint. Le pourpier yettak-d kan di tallit unebdu, ɣef waya tzemrem ad tesseɣrem iferrawen-is u ad tjemɛem-t deg umḍiq yeḥman, yekkawen, imi ur iḥemmel ara l'humidité. S wakka ad txedmem yis les tisanes en infusion, ad teswem alamma d tlata lkisan deg wass. Taggara-agi, akka yettnuzuy d les gélules, ttaken-t-id imejjayen i wid iseɛɛun l'anémie, lqella n yiḍes, le diabète. Di tmurt-nneɣ mazal ur t-walaɣ ara. Ncallah ad t-naf di les pharmacies, am akken twalam, d ayen inefɛen s waṭas tazmert-nneɣ. Tzemrem daɣen les graines-ines, akka ad tent-id-taɣem ar wid yeznuzun tiḥcicin neɣ les herboristes, nekk ufiɣ-t yakan, ad teččemt ama di lyaɣurt neɣ deg uyefki, ad txedmem kan tajɣelt akka n lqahwa, ad teččemt, d ayen igerrzen s waṭas. Akka tzemrem daɣen ad tzerɛemt ula di les pots ad yemɣi, ilaq kan ad teswayemt imi iḥemmel aṭas aman. Ihi akka i wen-d-nniɣ, mazal-aɣ ad nettkemmil deg wawal-nneɣ ɣef le pourpier. Akken i wen-d-nniɣ, ma tebɣam akka ad tt-id-taɣem, tiɛeqqayin-is d iberkanen, d imecṭaḥ. Ma tessirdem akken zzenṭar neɣ le pourpier, ɣellin akka deg waman, ad tɣilem d akal, netta ala, d zzariɛa-ines. Ɣef waya ilaq aman-nni ad ten-tḍeqqrem ɣer tebḥirt akken ad yemɣi zzenṭar-agi. Ma nezzi-d ɣer usewwi-ines, ɣer amek i t-nesseqdac akka di tgula-nneɣ, aṭas i t-iḥemmlen en salade, ad t-tgezmemt d amecṭuḥ, ad s-ternum cwiṭ n ṭumaṭic, lebṣel, tamellalt akked la vinaigrette, yesɛa aṭas n lbenna. Tzemrem ad txedmemt akka d les soupes, d les sautés, ma txedmemt di lmeqli, cwiṭ ufermaj, une omelette, d ayen ara wen-iɛeǧben. Ma di temnaḍt n Leqbayel, akka ḥemmlen-t d lefwar, akka ad t-tgezmemt d arqaq, ad s-ternum taẓrudiyat, tabaṭaṭat, cwiṭ n texsayt akked, ur ẓriɣ amek i s-teqqarem, nekkni neqqar-as leqlum-nni n texsayt, leḥbaq, cwiṭ ifelfel akked seksu, ad teččemt d tameqfult neɣ d taɛemmuct, yal wa amek i s-yeqqar. Ha-t-an ihi fkiɣ-d akk isallen sɛiɣ ɣef yimɣi-agi, win i t-yufan awi-d ukan ad yečč, imi d ddwa, u daɣen ilaq ad d-nessekcem di tgula-nneɣ, acku tiḥcicin-agi, tizegzewt, imi qqaren ttḥaraben aṭas ɣef waṭṭanen, ɣef waya ilaq ad nettkettir deg-sen. S wakka i d-ssawḍeɣ ɣer taggara, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen deg isebtar nniḍen. Ilit di ttiɛad, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar tufat.